بالانس الكره انا سنتي بابا تفضل اكوها بالله يا مالك ني في شيء لك اول ولا راح يا مالك في شيء لك اول تسي يوري اي نالتا يا tegelikult kunst räägibki tõsistest asjadest. Nii et see oli esimene töö meie maapis. Ja siin saaliski on inimesi, kes kui ei olnud veel ühtegi tööd tehtud, nad usaldasid meid ja nad ütlesid, et meie tuleme, oleme teiega ja tehke hea asi. Nii et Jürile ka suur aitäh ja kõikidele senistele kaasajalajatele. Et see on siis üks 20 vabadusest rääkiv teos. Aga nüüd räägime asjast. Ja seda vabadust on väga raske saada sellepärast, et me oleme bioloogilised olendid, loomukesed, kellele anti mõistus või kes sai mõistuse ja bioloogias sellist vabaduse mõiste on väga, väga veni. Tähendab, patsifism kui selline bioloogias ei eksisteeri, sest bioloogia põhineb teine teise söömisel, oma suguste söömisel. No me ei mõtle üldse, kui me siku ja lambaid ja kanu sööme, et me võtame nende elu. Meil ei ole üks tunnet, sellepärast me ise oleme samasugused ja meie sees pisikesed elukad söövad meid kogu aeg. See on niimoodi ja sellepärast vabaduse mõiste on väga lai ja selle pildi, selle vabaduse lähenemine, selle, see on nagu see, üks tõuke jõud selle pildi tegemiseks oli Lars von Trieri film Melanhoolia. Tähendab, kus mingisugune taeva keha läheneb maale ja on viimased päevad. Vabadust veel maal, sellepärast, et maa hävib. See on kohutavalt hea film. Loomulikult ma ei teinud selle filmi illustratsiooni, aga üks tõuge oli, sest Lars von Trier on minu arust geniaalne filmitegija. Nii, et see vabaduse sümbol siin näona, no sai juba räägitud siin ja see ei midagi siin salapärast ei ole, aga ma tahaksin veel jätkata sellest bioloogilisest süsteemist ja vabadusest. Vaata, oi, ma sulle pärast annan, vaat, mul on see raamat kaasas, Võsast mäeni, mis... Anna kohe, pärast meelest ära. Vaata, see on minu viga muide, üle 80 kohe läheb meelest kõik ära. See on... Võsast mäeni. See on minu esseed ja lõpus on seal minu maailmapildi muutumine ajas. Väga tänan, ära tõusin. Vanadus on jälle huvitav asi. Sellepärast, et keha vajub küll ära, aga mõistus ei kahane. Nii, ja see bioloogia, mis ma seal olen ka juba lühidalt rääkinud, ma väga lühidalt proovin. See on niimoodi, et kui mingil põhjusel üks loomadest sai mõistuse, kas ta sai, kas oli mutatsioon, kas see toodi sisse, see on vaieldud, seda me ei tea. Aga see üks imetaja, ma olen küsinud isegi kirikuõpetajate käes, et miks üks imetaja sai mõistuse? No loodi. Kõik on loodud ja kui sellel teemal rääkida, siis ei saa üldse rääkida, sest rääkimine põhineb avatud mõistusel. Avatud. Mitte niimoodi, et on mingi süsteemid, mingid ideed, ideoloogiad, mille piirides tohib mõelda ja rääkida. Vaid rääkimine on täielik vabadus. See on ka üks vabadus, on täielik mõtlemine ja täielik rääkimine. Ja nüüd, kui see loomakene
meie esiisa sai no ütleme abstraktse mõtlemise võimes, et mõtlemine on kõigil koertel, kassidel ja nii edasi. Aga abstraktse mõtlemise võime siis tal tekkis hirm, kohutav hirm, sest meeleelunditega ma vaenlast ei tunneta enam. Sest vaenlane võib olla mäe taga, metsa taga. Ma ei näe, ma ei kuule, ma ei tunne lõhna, aga ta võib olla, sest mõistus ütleb mulle, et ta võib seal olla. Mis teha? Tuleb kuidagi lepitada suuremat võimu. Lepitada saab muidugi andamitega. See on ju vana süsteem välja kujunud sellest alast alates. Ohverdada natuke oma toidust talle, mingile elukale ja nii edasi. Nii et seal tekis ohvrikultus, edasi tekisid juba erinevad arusaamad sellest elukast ja siis tekisid erinevad süsteemid, religioonid ja nii edasi ja sajad jumalad, kes on inimkonda nõnda nimetatud juhtinud. Aga mina nimetan sellist mõtlemisviisi tõkkejooksuks elus. Tõkkejooks sellepärast, et kui inimene hakkab natukene pea hakkab jagama ja läheb juba kooli ja siis ta hakkab tõkkeid ületama, komistab tõkete peal, kukub tõkete vahele, viimase tõkke peal sureb loomulikult, aga peab ületama tõkkeid ja kui sa jääd kahe tõkke vahele, ise veel oled, ütleme, 50 aastane, aga kahe tõkke vahe jooksed kogu aeg nii. No ja ongi kõik, su elukene on läbi, tegelikult sa elad, jooksed kahe tõkke vahel, aga edasi enam ei liigu kuskile. Ja sellepärast mõtlemine on üks kohutavalt huvitav, see meile anti ja seda peab teenima ja seda peab arendama ja see on üks naudingu printsiip ka, mitte ainult seksuaalsus ei ole nauding. Ka mõtlemine on naudi. Nii et ma olen kohutavalt õnnelik, et ma olen nii kaugele jõudnud. Tähendab, religioosne süsteem oli ühe tõkke vaheline vahe, kahe tõkke vaheline vahe. See on väga huvitav, see on erinevad religioonid, erinevad arusaamised. Neid kõiki ma austan ja pean lugu kõikidest inimestest, kes mõttega midagi teevad. Mitte see, et ainult nii, kes minu moodi mõtleb. Ei, see on võimatu, sellepärast, et kõik me mõtleme erinevalt, ausõna. Ja nüüd see jutukene, mis ma sulle andsin, eks ole, seal on see kirjas ja mis on siis inimese looma tee. Inimese loom on aruselt ilus eestikeelne liitsõna. Mul ema ikka ütles, poiss inimese loom, mis sa jälle oled teinud? See on minu arust suurepärane. Ma olen mammale väga tänulik mõnede sõnade eest, aga ta ei osanud mind eriti kasvatada. Mitte sellepärast, et mind ei kasvatatud ilusti nii raamidesse. See oleks jube, kui kellegi vanemad kasvatavad lapsevalt niimoodi. Mul oli palju vabadust, aga noh, see pole tähtis, ma ei tulnud elulugu rääkida. Ja see tähendab inimese tee nüüd minu jaoks. Minu jaoks on bioloogiline süsteem vaheetab arengus. Ma ei nimeta inimese arengus, ma nimetan arengus. Ja bioloogiline süsteem on ka suures mastaabis universumite süsteemides on bioloogiline etapp, üks vahe etapikene. Meie jaoks on see kohutavalt tähtis, see on meie. Aga kuna meil on antud vaba mõtlemine, siis vaba mõtlemine ütleb meile, et
ei ole olemas mingisugust piiri. Kui me kasutame sõna igavik, siis me ei anna endale aru, kui me hakkame rääkima piiridest. Igavikus ei ole piire. On piirid on mingitel väikestel konkreetsetel asjakestel. Ja no üldiselt, miks ma seda räägin? Mitte sellepärast, et ma mingit loengut pean. Ei. Ma tahan lihtsalt mõne sõnaga seletada oma vaimset seisundit. Tähendab, minu vaimne seisund on liikunud tõkke jooksuna erinevate tõkkete vahel. 80 aastat on nüüd täis ja 60-selt ma olin täiesti teistsugune. 70-selt olin peaaegu sama nagu praegu, aga praegu ma olen sipakene edasi läinud. Nii et see on õudselt põnev ja ma olen, see tundub absurdina, aga ma olen väga õnnelik, et ma järjest vananen. See on kohutavalt naljakas. Mitte see, et ma tahan peale surma elada. Peale surma minu jaoks elu ei ole, aga vananemise protsess, see informatsiooni hulk, mis tuleb seest ja väljast ja sõpradest, nii nagu Leo ütles siin, et idamaadest, see üks joon ja kõik, see on kõik mõtlemise ja elutunnetuse ja maailma tundmise tulemus. See on umbes sama jutt, mida ma räägin, umbes, aga noh, see on teine asi. Nii, Jüri. Nii, ära kuritarvita saate või lahkust, kui mingi hetk peame minema reklaamipausile, siis on kõik. Ma küsin ühe asja, mis on oluline minu mõelest, kuna sa rääksid vabadusest ja mis on hästi oluline, siis uus aasta ju algas sellega, et kõik olid nördinud. Kui nördinud sa siis oled, kui seda Eesti riiki vaatad skaalal 1-10? Kas sa oled nördinud või mis sa sellest tänasest Eesti riigist arvad? Kuna sa alustasid vabadusega, räägi meile, mis on see tunnetus? Kas kurss on õige? No kui ma nüüd räägin oma endist juttu edasi, siis on mitte ma ei lähe väikse süsteemis välja, teeme nii. Tähendab, kui ma endist juttu edasi räägin, siis Eesti riik läheb täiesti normaalselt teed mööda, samuti tõkke jooks, täpselt samuti. Kuidas see Eesti rahvas on üldse elanud? Mina olen nimetanud Eesti rahvast koridori rahvaks. See me elame koridoris, teised riigid käivad, mitte riigid, aga teised rahvad käivad siit läbi ja mõned kuradid jäävad siia seisma koridori, aga ei lähe oma tuppa. Ja mõni seisab 700 aastat kuskil koridori nurgas nagu loll. Aga tähendab, see on, sellest peab aru saama ja sellest ei tohi heituda, midagi pole teha. Siis ma hakkasin mõtlema, tulin tagasi mõtlemist, kuradi jah, vabandust, mis imelik asi see on, et kogu aeg metsarahvas, eks ole nii ja naa, poris ja tahmas, võimu, krahmas ja nii. Ja äkki mõtlesin, aga 1000 aastat on ju väike aeg, viikingi poisid käisid ju siit läbi. Nad käisid Pärnu kaudu läbi Tallinna, sealt või edasi tagasi mööda Ema jõge ja kus nad siin liikusid. Ja noored mehed, noored naised seksisid nii kui nii, eks ole, ja järel tuleb sugu. Ja mis on 1000 aastat, see pole mitte midagi erilist. Ja ilmselt mingisugused väiksed geenikesed on eksinud ka minu keha. Eks on ju üle vahva. Ja. Mul oli nii kohutavalt hea meel selle üle. Mõtlemise tulemus jälle, eks ole jälle mõtlemine, huvitav asi. Ja ega siga ei saaks sellest aru, aga inimene mõtleb, eks ole, siga on söögiks. Aga meie oleme kannibalismi aja üle elanud, kannibalismi aeg oli ka, aga sõime ikka ja väitsed, no, kus me pääsesime. Ja siis ma hakkasin mõtlema inimkonna tulevikust, no kui mõtlemine on lubatud, eks ole. Inimkonna tulevik on ilmselt selline, et minu Jumala mõiste on mõtle valge energia, Jumala mõiste. Mitte Taara ja mitte Allah ja mitte nii ja naa.
aga mõtle valge energia ja Jumal kui selline, see mõtle valge energia, mis on lõputu ja see no, tegi, ma ei tea, mis ta tegi, kus ma tean, ma pole nii kõrgel tasemel, ma ei ole, ma ei tea, ma ei hakka teeskima ka. Ja ilmselt see mõistus anti ühele loomale selleks, et valmistada ette evolutsioonis uus etapp. See uus etapp tuleb läbi mõistuse, tuleb läbi mõistuse, läbi mõtlemise, läbi arusaamise ja meil kõigil on kodus kompjuutrid ja see on lävepakk. See kõik on lävepakk, see on umbes nii, kui inimene eksleb ühes majas, uksed on kinni, teeb ühe ukse lahti, vaatab, lävepakkul on mingisugune süsteem, mitte tuhkagi ta algus sellest aru ei saa, aga tuba on kohutavalt suur ja huvitav. Väga suur ja huvitav, tahaks nagu sinna minna. Aga alati on elusal loomal, bioloogial on hirm arusaamatu asja ees, nii nagu loomal on, eks ole. Kui ma koeraga jalutasin, kortsus paber oli maas, koer kartis seda, sest oli võõras objekt. Nii, ja nii kardame meie igasuguid asju. Ja nüüd see kompjuuter, ma hästi ruttu, ühesõnaga kompjuuter hakkab elama oma elu ja moodustuvad oma hierarhiad. Bioloogiline inimene jääb oma tasemele, nii kui nii, ega meil kopsud maksad, süda ei muutu. Ja kompjuutrite evolutsioon läheb edasi, läheb edasi, läheb edasi. Ja mis tekib? Tekib tehnoloogiline religioon, sest inimene ei saa aru enam sellest süsteemist, mis on üleval, mis on kompjuutrite maailmas. See nõnda nimetatud, meil ei ole sõna vara, me ei saa rääkida sellest maailmast. Me ütleme tehiselu, ei ole tehiselu, see on päris elu, aga see on uus aste. Selle uue astme elust me ei oska mitte midagi muud teha, kui me hakkame palvetama, et aru saada. Ja see tekib tehis religioon, tekib uus religioon, et aru saada uuest astmest. Meest lähes. Mida? Meest lähes. Rahu. Turvamehed viivad vahed ära, sina räägi rahu. Räägi. Viiakse sind ära või? Ära mine ära, palun kuula. Hää küll. No jah, ma tean, et see erutab mõnda inimest, sellepärast, et vaata, kui kunagi, kui teed liiga suuri hüppe, siis sa ei tea, kus kohta hüppad. Ega mina ka ei tea täpselt, aga mul on, ma olen 20 aastat selle üle juurelnud ja noh, lõpuks ma tõesti, mul on hea meel, et ma elasin nii vanaks, et ma kavatsin veel elada, et ma selleni jõudsin. See on kohutavalt põnev maailm, mis on olema. Ja see ei tähenda, et see on kohutav lollus, mida räägitakse nendes filmides, kus kosmilised koletised tulevad ja söövad ja õgivad ja kõik see ulme maailm, see on hirmudest tingitud, see on bioloogilisest hirmust, ära söömise hirmust tingitud maailm, mis serveeritakse meile kino ja raamatuga ja hirmutatakse meid, see on täielik lollus. Tegelikult see maailm, kas meie vihkame mingit konnakudet või konnamaimu, ei vihka, las ta elab. Täpselt samuti, see on üks etapp, konnakised olid seal, eks ole, pärast on nii ja naa, pärast hakkasid need olendid lendama, merest tulid. See on kõik meile teada, aga see, mis nüüd tuleb, on väga suur murrang.